Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa mohon ampun. Allahumma gfirli qati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bini mini, yang artinya, ya Allah, ampunilah kesalahan, kebodohan, dan keterlaluan dalam segala hal, dan juga ampuni pula segala dosa yang kau lebih ketahui daripada aku. Doa melihat petir. Subhanallazi yusabbihu ra'du bidamdihi walaikatu min khifatihi, yang artinya maha suci Allah yang halilintar bertasbih dengan memujinya, dan juga para malaikat karena takut kepadanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.